Сахабыт сиригэр саҥа күн, саппаҕырбат санаалынан, уостубат уйгуланан, кэхтибэт кэскиллэнэн бу үүммүт күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Үүммүт үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Маҥан хаар нарын аһуора харахпытын сымнаттын, чэбдик ыраас салгына чөл турукка сирдээтин диэн туран, бүгүҥҥү быһа пирбитин Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыарда 9 чааска диэри 2 чаас кэриҥэ үлэбитин саҕалыыбыт. Уонна эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Күндү көрөөччүлэр, халандаары арыйабаттаабыппыт бүгүн ахсынньы 11 күнэ, неделя күнэ бэнидиэнньик, аан күн буолар, саҥа нэдиэлэ, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар. Бука барыгытыгар аттаах үчүгэй күнү баҕарабыт уонна үлэ күнэ буоллаҕа дии, үлэ үөрэх күнэ, онон кытаатаҥҥыт, төһө кыалларынан бүгүҥҥү күҥҥүтүн эрдэттэн былааннааҥҥыт, олус диэн санааҕытын ситиҥ, туруоруммут сыалларгытын барытыгар барытын ситиһэргитигэр баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон саамай аптаах, алыптаах ыйбыт түмүктэнэрэ бүгүҥҥү күнү ааҕан туран сүүрбэ эрэ күн хаалла. Онон бу кэм бу хонук устата эһиги туох бар дьыалаҕытын, куолугутун ситиһэн, оҥоруохтааххытын оҥорон, олус үчүгэйдик сылгытын түмүктүүр гына атаарын. Онтон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр эһиэхэ үгүс элбэх саҥаны кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Сотору кэминэн биһиэхэ эти-хааны эрчимирдэр рубрикалаах буолуохпут. Онон биһигини кытта бииргэ буолаарыгыт эһиги буолаҥҥыт спортивнай таҥаскытын, спорт таҥаскытын кэтин, кроссовкаҕытын кэтин, сотору кэминэн биһиги эппитин-хааммытын дьарыктыахпыт. Үгэскэ кубулуйбут рубрикаларбыт хайаан даҕаны бүгүҥҥэттэн эмиэ эһиэхэ анаан эрэ үлэлиэхтэрэ, онон көтүппэккэ саҥа күнү кытта бииргэ буолуҥ. Халлааммыт олус диэн сылыйда, онон бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 33-34 күнүһүн 30-34 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илиниҥэр улуустарыгар 32-38 күнүһүн 32-37, соҕуруу улуустарга 32-33 күнүһүн 30-31, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 36-39, күнүскү бириэмэҕэ 31-34, Өлүөнэ алын тардыытынан 41-44, күнүһүн 35-40, арҕаа улуустарга 38-35, күнүһүн 31-32, Халымандигир улуустарыгар 17-30, күнүһүн 17-29, Дьааҥыга 29-40, күнүһүн 29-37, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 26, 27, күнүскү бириэмэҕэ 23, 34 градус тымныы буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 33 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 772 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-ттэн 7 миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 30-32 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Күндү көрөөччүлэрбит, үчүгэйи баҕаран санаатахха, олоҕун сырдыгынан туолар диэн туран билигин сарсыардааҥы өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сырдынан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Быйыл республикаҕа кыһыҥҥы кэмҥэ 10 тыһыынчаттан тахса километр усталаах өрүһүнэн айан суола көҥүллэниэ. Билиҥҥи туругунан 1900-тэн тахса километр муус суолу арыйдылар. Хас биирдии учаастакка муус халыҥыттан көрөн 10 тоннаҕа диэри көҥүллүөхтэрэ. Хатас Павловскай хайысханнан өрүһүнэн сырыы бүгүҥҥэттэн көҥүллэнэрэ былааннанар. Онтон Кангалаас Бороҕон өттүнэн ахсынньы хүрбэбэсиһиттэн сырыы саҕаланыаҕа. Бу туһунан транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. Сүрүннээн бу КП дороги Арктика өттүнэн бу хотугу уонна арктическай районнарга уһуллар зимниктар ыһылла тураллар. Итиннэ Арктика, Муома, Верхояние уонна Яна направлениеларыгар уонна Индигир направлениеларыгар итиннэ билигин автозимниктар аһылланнар үлэлэрин хаҕалаан эрэллэр. Итиннэ бу КП дороги Арктика өттүттэн. Российскай Федерация республикаларын судаарыстыбаннай тылларын оннунан хаалларыы диэн ааттаах научнай-практическай конференция киин куоракка буолан ааста. Тэрээһин төрүт тыл научнай-методическай хааччыйыытын сайыннарар сыаллаах ыытылынна. Судаарыстыбаннай тыллары оннунан хаалларыы билиҥҥи туругун уонна инники кэскилин боппуруостарын көтөҕөр үлэ алта секцияннан барда. Онно барыта аан дойдуттан 160 чинчийээччи кытынна. Республикатааҕы наука академиятын 30 сылыгар анаммыт конференцияны Наука академията, тыл сайдыытын сэбиэтэ итиэннэ үөрэҕирии уонна наука министиэристибэтэ тэрийэн ыытта. Бу дойдуга баар национальнай академиялар билигин бары бэйэ-бэйэлэрин юбилейдарыгар кыттыһан, бэйэ-бэйэлэригэр ыалдьыттаһан, инникитин хайдах бииргэ үлэлиир туһунан кэпсэтиилэри ыыттылар. Онтон бэҕэһээ улахан сэбиэт бу Ил Дархан Айсен Сергеевич салайыытынан буолбута. Онно ассоциация тэринэн бары бииргэ үлэлиэххэйиҥ диэн улахан этиилэр киирбиттэрэ. Сыыппара үөрэтэр эйгэ диэн федеральнай бырайыак иитинэн үөрэх тэрилтэлэрин аныгы техниканнан хааччыйыы салҕанар. Дьокуускайга коммунальнай тутар техникумҥа аныгы тэрилинэн ханаабыт икки компьютер кылааһын үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Манна ыччат дьарыктанарыгар араас программалаах ноутбуктар, үс интерактивнай панель уонна элбэх үлэни ыытарга көмөлөөх хас да сонун оборудование кэллэ. Онон ыччат дьон билиитэ-көрүүтэ хаҥыырыгар төһүү буолуоҕа. Быйыл тустаах программаҕа бу эрэ орто идэни биэрэр үөрэх кыһата хабыста. Бэйи техникумутугар бу цифровой образовательная среда диэн киирбитэ бары өттүтүнэн үөрэхпит таһымын үрдэтэргэ төһүү күүс буолар. Буолуохтаах. Бу федеральный проект уопсайынан олоххо киирдитэ диэн үрдээх бу үөрэх кыһаларыгар үчүгэй буолар. Тоҕо диэтэххэ билиҥҥи устук бириэмэҕэ оттон үп-харчы кырыымчыгар маннык федеральный проектар олоххо киирэллэрэ диэн то самый үчүгэй суол буолла диэн. Киин куоракка Туймаада стадион техническэй хааччыйыытын боппуруостарынан мунньах ыыттылар. Санаттахха эһиил стадиоҥҥа Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар арыллыыларын киэн далааһыннаах церемонията буолуоҕа. Ол курдук бөдөҥ спортивнай тэрээһин культурнай программатыгар тэрийээччилэр инновационнай технологиялары туһаныахтара. Онно анаан церемониялары анал компаниялар аныгы техниканнан хааччыйыахтара. Культурнай программа чэрчитинэн үс бөдөҥ тэрээһин былааннанар. Ахсынньы ый түмүктэниэр диэри бары техническэй бырайыактар бэрэбиэркэ ааһыахтара. Санаттахха Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар киин куоракка эһиил бэс ыйын хүрбэ бэһис күнүттэн от ыйын сэттис күнүгэр диэри ыытыллыахтара. Барыта хүрбэ түөрт араас спорт көрүҥэр 224 комплект мэдээлэ оонньонуо. Покровскай куоракка Хаҥалас улууһун биллэр киһитэ Маһары Баһыыкап туһунан тахсыбыт сэһэн ааптара Утум Захарова кытары көрсүһүү буолла. История чахчыта кэпсииринэн Маһары Баһыыкап 1676 сыллаахха Москваҕа ыраахтааҕыга саха норуотун делегациятын салайан илдьэ сылдьыбыт. Ол туһунан ааптар сиһилии айымньытыгар сэһэргиир, суруйааччы история кэрчик кэмин кэпсиир кинигэни бэчээттииригэр оройуон киин библиотеката көрдөспүт. Айымньы эрдэ Күрүлгэн литературнай сурунаалга эрэ бэчээттэнэ сылдьыбыта. Быйыл сайын итин Маһары Баһыкап 390 сылыгар анаан манна улахан ыһыах тэрийбиттэрэ Хаҥалас улууһугар. Ол иннинэ библиотека үлэһиттэрэ миэхэ тахса сылдьыбыттара. Онно туох бу эрдэ бу бу кэпсээн Күрүлгэҥҥэ үс нүөмэринэн бэчээттэммит буоллаҕына ол тугу кинигэ быһыытынан барытын түмэн таһаарабыт диэн көҥүл көрдөөбүттэрэ. Онон биллэн туран мин үөрүүнү кытта сөбүлэспитим. Онно оттон сайын ол хас тираһын таххыбытын билбэппин эрэр ол ыһыах кэмигэр тахсыбыта. Ол кинигэ атыыланан, оттон атыыга барыта баран бүтэн бу күһүн эмиэ бу иккистээн таһаардылар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник чэгиэн буолун. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытын санатабыт. WhatsApp нүмердээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүмергэ бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпытына хайаан даҕаны ааҕан иһитинэриэхпит. Онтон бу түгэҥҥэ үгүс көрөөччүбүт күүтэр-көһүтэр рубрикаҕыт Сулустар сүбэлэрэ. Хой, дьон хараҕын далыгар элбэх киһи ортотугар сылдьыаҥ. Үлэҕэр сыһыаннаах кэскиллээх этии киириэн сөп. Үпкүн-харчыгын кэмчилээн тутун. Оҕус, бу күн олоххун тосту уларытыаххын сөп. Дьылҕа ыйыытын-кэрдиитин эрэйимэ, айар дьоҕургун сайыннарарга кыһалын. Сыллааҕы сыалы оҥосторго барсар кэм. Игирэлэр. Истиҥ сыһыаҥҥа билинэргэ, инникини аһаҕастык кэпсэтэргэ табыгастаах күн. Туора турума, барытыгар көхтөөх буол. Туох эрэ табыллымыан сөп. Арак бэлиэлээхтэр. Тастан киирэр сонунтан харыстан, ол доруобуйаҕар да уйулҕаҕар да ордук буолуо. Дьону бэйэҕэр тардар дьоҕургунан үгүс дьыаланы судургутук үмүрүтүөҥ. Хахай бэлиэлээхтэр. Болҕомтоҕун уурбатах билсиһииҥ инникитин олоххор улахан оруолу оонньуоҕа. Киэһэ сылдьыбатах сиргэр сырыт, чугас дьоҥҥун тэйитимэ. Кыыс бэлиэлээхтэр. Эрдэ кыайан арыйбатах ааныҥ бүгүн бэйэтэ тэличчи арыллыаҕа. Чугас дьоҥҥор болҕомтоҕун уур, кыраттан да дуоһуйуоҥ, үөрүөҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Бүгүн истибит сонуҥҥуттан олоҕун араас дьэрэкээн өҥнөрүнэн оонньуоҕа. Ол эрээри тус санааҕын, былааҥҥын дьоҥҥо ыһа-тоҕо кэпсии сылдьыбатыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр. Хараҕын ууланыар диэри дьоллонуоххун сөп. Куолулаабакка элбэҕи оҥорорун быдан ордук буолуоҕа. Саарбахтыыргыттан тэйиччи тутун. Охчут. Айар дьоҕургун барытын туһалаахха туһаай. Санааҕа ыллардаххына сөбүлүүр ырыаҥ, киинэҥ сүргэҕин көтөҕө, өйгүн-санааҕын туһата суохха сынньыма. Чубуку бэлиэлээхтэр. Эрдэ улахаҥҥа уурбатах дьыалаҥ түбүктээх буолсу. Ол эрээри тулуур уонна дьулуур барытын кыайыаҕа. Ким эрэ эн билиҥҥи туруккар ымсыырар. Күрүлгэн. Бүгүн эйигин ситиһии арыаллыаҕа. Кыттыспытыҥ барыта кыайыылаах тахсыаҕа, спортивнай күрэхтэһииттэн саҕалаан үлэҕэ тиийэ. Тулабыт тупсарын туһугар оҥорор үтүөҕүттэн бэйэҥ да астыныаҥ. Балыктар. Ситиһиилээх күн үүннэ. Саҥаны ылсарга эбэтэр ситэрбэтэххин үмүрүтэргэ үчүгэй кэм. Чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ соһуччу үөрдүөхтэрин сөп. Онтон саха киинэтэ аар-саарга Арассыыйа таһымыгар үгүс элбэх ситиһиилэннэриттэн бары даҕаны үөрэр-көтөр сүргэбит көтөҕүллэр буолуохтаах биир оннук чаҕылхай сонуну кытта үллэстэбит. Ол курдук ахсынньы маҥнайгы сэттис күннэригэр Кыһыҥҥы диэн ааттаах бүтүн Арассыыйатааҕы ааптарскай киинэ бэстибээлэ ыытылынна. Манна Куорунай улууһун Одуну нэһилиэгиттэн төрүттээх ыччат Николай Корякин Бастыҥ режиссура номинация кыайыылааҕа буолла. Бу номинацияҕа кини Тимир диэн киинэтинэн киирэн маннык курдук улахан ситиһиигэ тиийдэ. Оттон биһиги биир дойдулаахпытыгар итиистиҥ эҕэрдэ бастыҥынан. Аха. Онтон дьэ Кэбээйи олохтооҕо уран тарбахтаах ураты талааннаах Венера Лугинова Олоҥхо дойдута кинигэлэри таҥас кырдаһаныттан тигэн таһаарар. Бу нарын-намчы ойуулаах-бичиктээх кинигэлэрин уһуйааннарга уларсан, эбэтэр бэйэтэ кэлэн кырачаан оҕолорго кэпсээн, көрдөрөн бу жанры тарҕатыыга сэмэй кылаатын киллэрэр. Биир кинигэтин кыраайы үөрэтэр түмэлгэ олоҥхо хоһугар дьон-сэргэ, оҕо аймах ииһинэн дьарыктанныннар диэн сыаллаах бэлэхтээн турар. Венера Егоровна олоҥхоҕо анаан барыта үс кинигэни таҥан таһаарда. Бу ураты дьэрэкээн кинигэлэрин таһынан кырачааннарга анаан диэн сахалыы тыыннаах тигиллибит кинигэлээх. Дьэ бу курдук санааны көтөҕөр сонуннары, сэһэннэри истэммит биһиги биллэн турар сүргэбит олус диэн көтөҕүллэр уонна эһигини кытта үллэһиннибит. Кыһыҥҥы үтүө сарсыарданан биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, саҥа күн биэриитин көрө-истэ олороҕут. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги сарсыарда Һэрэккэлээтэхпитинэ, хамсаннахпытына, өйбүт-санаабыт даҕаны сааһыланар, онон билигин биһиги эти-хааны уһугуннараммыт хамсаныылары оҥоруохпут. Биһиэхэ бүгүн сарсыарда бу эрчимнээх хамсаныылары көрдөрө кэллэ тренер Марина Кузьмина. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан, Марина. Мин үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, мин бүгүн лимфодренажнай хамсыыларын көрдөрүөҕүм. Лимфа биһи организммытын маннык ыраастыыр функциялаах. Ити инфекция буоллун, лишний уу буоллун, туох баар куһаҕаны барыта маннык таһаарар. Холобур, сарсыарда эһиги маннык отектаан турар буоллаххытына, хадра хитэ сынньаммакка турар буоллаххытына, иҥин итэ хамсыылары оҥороҥҥут көмөлөөҕүт бэйэҕит лимфатическай системата. Сөп, чэбэрдибит. Да. Аха. Аттаах дайбааһын диэн. Илиибит маннык иннигэр-кэннигэр босхо хамсатабыт уонна тобукпутунан токуйан туох чохчоннооһун диэххэ да аха чохчоннуубут полностью эктин барытын босхо ыытын дьоһун маннык биир мүнүүтэ иһигэр маннык дайбыыбыт илиибитинэн полностью расслабленный буолуохтаах бу манайга хамсаныыбыт буолар иккис хамсаныыппына уҥа илиибитинэн ханныбытын охсобут маннык лопаткатыгар тириэрдэ хатаан маннык охсобун. Ханныбытын. Онно еме ме чахчаннаан кирен барабыт. Эми бир мүтехигер. Свободно размашисто пимчилет тахкада. Илибит буор босхо кенник коннук үллэхтээх. Өп дьабаннык бардыбыт. Эми бир мүтехигер. Небит. Онтон да үһүс хамсынып да туора маарын ман илибиттен эме дайбыыбыт. Өп эме чохчоннан кирен барабыт. Пружинистый движение чахчаннахан демелерде. Эме бир мүтехигер. Көрдөккө олус судургу хамсаны эрээри кини лимфа үлэтин күһүрдэн берер. Туга битти. Өп, аха. Өп. Өп, онтон төрдүс хамсаныыппынан демен өттүктүн охсобут. Илиибит мен кeenик коннук үлэлиир. Аха. Эме де тобукпутунан же чохчонноон дьоннук бардыбыт. Илиибит кeenик үлэлиир. Көннөрө бу охсобут. Охсобут. Өп. Эме бир мүйтехигер. Бэхис хамсаныыппылан оннук турдубут, кыратык тобуктун токуттубут. Пяткатын 3-4 сантиметрге өрөт көтөҕө тунна охтон түһэр курдук. Күскэ. А күскэ били туоппут кыратык мен илбирэн ылыхтаах. Организмыт хабан. Бардыбыт. Эми лимфаптар көмөлөһөбүт да. Бир мүйтехигер бардык маннык. Онтон бесленнеби пын илибитин иннер тутабыт. Жона мандык. Маны ууну мандык илибитин хер курдук. Тряска денер, жона мандык. Жона Баччуумсу матын баскытан барамы жамандык кай тряскалыыбыт. Карактын хабактын сигин жамандык күскө күскө мандык тряскалыыбыт. Ман жаман хасыр дайын орун. Өп, сразу тохуду лән керен барыяга. Хаңы сүүрәне түргәтән, тыңагы түрәккы түләтә шүйдик манык запускается якачан. Мен сахастарда тиник маныка тух марынныр камсанылар оңорочубун. Өссө бир холобур курдук эттакка. Илиген холобура мандык тутан бараңын, атагам төбөтүгөр туран эрен мен элбэхтик ыстанабын. Вибрация. Аччоҕуна сүүстэ станнаххана кырдьык даҕаны баһассыар да били киһи иһэн турбут отёга барыта түһэн көнөр ки. Тото бионна да ыстаннахха хэп болсуһу быһылаах мактал булуктун Марина бүгүн хасырда кэлэн бу хамсаналар көдөрбүккер. Онтон күндү көрөөчүлөр быйыл Саха Республикатигер физкультурнай камсааһын сүүс сыллаах үбүлүөйэ бары даҕаны ону билэбит. Онон сиэттерен кэлэр материалга Василий Посельскай Амма районун 16 нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Екатерина Семеновна Никитина туһунан кэпсиир. Никитина Екатерина Семеновна Амма районун уонна Алтан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, орто оскуоланы уонна университети туйгуннук бүтэртээбитэ, физико-математическай наука кандидата, Саха Республикатын норуотун хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, республика ыччакка политикатыгар туйгуна, Дьокуускай куоракка уонна Ил Түмэҥҥэ депутаттаабыта, республика барыгыйсалыстыбатын председателин солбуйааччынан үлэлээбитэ. Екатерина Семеновна элбэх общественнай үлэлэри толорор, ГТО көһүҥҥү нормативтарыгар маастарга кандидат, хайыһарга бастакы спортивнай разрядтаах, ветераннарга спорт маастара. Эбин мин физкультурникпын дэнэбин. Үлэли үөрэнэ сылдьан, общественнай үлэҕэ умса түһэ сылдьан, ол быыһыгар бириэмэ буламмын отон хаамай дьарытаммыт дьарыгым хайыһар буоллаҕа дии. Студенны дьаммын секцияҕа барытыгар сүүрэ дьаммын арыт мөҕүллэр да этим. Холобура хайыһарга тренерим Ким Степанович Золотарев, Б. Никитина хайара спорт көрүҥүн таларыҥ буоллар диир этэ. Томскайга аспирантураҕа үөрэнэр кэмигэр СССР универсиадатыгар Саха сирин хайыһарга хамаандатыгар киирсэн Екатерина Никитина, Василиса Слепцова, Людмила Адамова, Пестерякова буолан күрэхтэһэннэр мэтээл бөҕөнү ылаттаабыттара. Екатерина Никитина көҕүлээһининэн 2013 сыллаахха Чысхаан хайыһары таптааччылар спорт кулууптара тэриллибитэ. 2014 сыллаахтан саҕалаан Бу Саха сирин командатын чиэһин көмүскээн Россия чемпионатыгар, аан дойду кубогар команда тэринэммит спорту хайыһары таптааччылар диэн кытынныбыт. 10 сыл устата барыта 12 күрэхтэһиигэ кыттынныбыт. Спортивнай клубтар икки ардыларыгар Кубок России диэн икки күрэхтэһиигэ кытынныбыт. Билигин Чысхаан хайыһары таптааччылар кулууптарыгар эдэрдэр 18 саастарыттан саҕалаан аҕа уоннарыттан тахса саастаах ветераннар бааллар, ситиһиилэр көрдөрүүлэр элбэхтэр. Дальний Восток, Россия аан дойду кубоктарын кыайаллар, миэстэлэһэллэр. Уон сыл устата барыта 75 мэтээллэри ылаттаатылар, ол иһигэр 18 кыһыл көмүс мэтээллэр хаһаайыттара. Екатерина Семеновна 1998 сылтан Өрөспүүбүлүкэ хайыһарын федерациятын салайар, Россия хайыһарга федерациятын президиумун чилиэнэ. Онон дьэ бу биһиги Саха сирэ бу Россия министерствотын граныгар кыттыбыппытын биллибит расчетнай счеттаахпыт, бухгалтериялаахпыт. Ол аата мантан инньэ биһиги Россия президенин грана да буоллун, ханнык министерство грана да буоллун, Саха Республикатын президенин грана, биһи министерство грана буоллун, биһи кыттан иһиэхпитин сөп. Дьокуускай куорат уонна чугастаах улуустар дьоно эргэтэ кэлэн сынньалаҥнарын көдьүүстээхтик атааралларыгар спортсменнар эрчиллэр бэлэмнэнэр түмсүүлэри ыыталларыгар куорат аннынааҕы Владимировка бөһүөлэгин мырааныгар хайыһар биатлон киинин туттарары туруорсар. Биатлоннай центр диэн мин ааттыыбын. Тоҕо диэтэххэ, хайыһар трассата баар буоллаҕына, биатлон эмиэ баар буолуохтаах. Онон онно тиийэннэр спортсмена оһох дьон таах хайыһардаан дьарыктанан сынньанан кэлэн бараллара олус бэрт буолуо этэ. Кыһыҥҥы Дети Азии оонньууларын ылыахтаахпыт буоллаҕа дии. Екатерина Семеновна Никитина тэрийэр көҕүлүүр түбүгэ үгүс, тапталлаах Сахатын сиригэр хайыһар спорда сайдарыгар боччумнаах кылаатын киллэрсэр. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай, Екатерина Семеновна Никитина туһунан сэргэх сюжетын көрөн аһардыбыт. Онтон дьэ билигин Амма улууһун нэһилиэгэр тиийэбит. Ол курдук Амма улууһун иккис Чакыр нэһилиэгин аҕыйах кэмпилиэктээх орто оскуолатыгар күн бүгүн 72 оҕо үөрэнэр. Кинилэри 18 учуутал билии үөрэх эйгэтигэр уһуйар. Оскуола урбаан хайысхатын тутуһан үлэлиир буолан үөрэнээччилэр бэйэ продукциятын айан оҥорон таһаараллар. Онтон бу күннэргэ оскуола коллектива саҥа мастерскайга киирдэ. Амма улуугар суос-соҕотох өрүс уҥуор турар иккис Чакыр нэһилиэгэр 500-тэн тахса дьону олохсуйан олорор. Нэһилиэк билии, үөрэх, сайдыы эйгэтин түмэр киининэн, биллэн туран оскуола буолар. Оҕолор үөрэхтэрин таһынан урбаан эйгэтин баһылыырга, бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарарга үөрэнэллэр. Биэс оскуолата Амма улууһугар биир кыраларга киирсэр. 72 оҕолоохпут. 72 оҕо диэн оттон бу улуус таһымыгар арый кыра оҕустарга киирсэбит. Малокомплектная школа уонна бу труднодоступная диэн бу өрүс нөҥүө олорорбутунан ыарахаттары көрсөбүт. Саас, күһүн, муус туруутугар, өрүс эстиитигэр улахан иһин биир туохтар баар буолаллар, ыарахаттар. Ол иһин биһиги ЕГЭ-быт, ОГЭ-быт иҥин манна бэйэбитигэр буолар пункт проведения ЕГЭ диэн барыта оттон интернетынан онлайн туохтар буолаллар экзаменнар. Предпринимательскай хайысханан үлэлиибит, развитие предпринимательских способностей у сельских школьников диэн. Курдук оттон кинилэр сублимационная печать, лазерная резка, кружкаҕа түһэрии, футболка, ону специальный туохтар бааллар, оҕолор сыһыарыллыбыттар. Кыл өрүүтэ, ону бэйэбит парикмахерскай диэн онно оҕолор бэйэлэригэр ыта хаччы хайдах оҥорорун ини кыралаан үөрэнэллэр. Быйыл оскуола кэлликтиибэ бэйэтин күүһүнэн мастерскай туттан бу күннэргэ көһөн тахсыбыт. Манна уолаттар аныгы тэриллэри туһанан нэһилиэнньэҕэ араас өҥөнү оҥороллор эбит. Биһиги маннык фотошобу, оннук маннык 3D моделирование программаларын үөрэтэн хайыыбыт. Мен аннык календарь таһаарабын, ол фотошопка оннук маннык хааска таһаарабын, торобун диэхпин Мен футболка принт чааскыга хаартыскалары более үчүйдүк десаттар слайд ин таһааттаралар онно улахан мин бэйэм киэним Десат өттүттэн кэлэр. Маны тэҥэ оскуола коллектива бу бэрт соторутааҕыта олоҥхону үҥкүүнэн көрдөрүү диэн бырайыагынан улууска ситиһиилээхтик кыттан, биһирэнэн, харчынан бириэмийэлэммит. Нуоҕалдьан кугас аттаах тойон дьаҕармытын олоҥхону үҥкүүнэн туруоруу диэн. Ол проект чэрчитинэн биһиги ааспыт нэдиэлэҕэ улуустааҕы оҕолор оҕолорго аналлаах грант күрэҕэр кыайыылаах буоллубут. Онно 50 тыһыынча сертификат ыллыбыт. Билигин бэлэмнэнии үлэлэрэ буола тураллар, холобур, үҥкүүбүт репетициялара буола тураллар. Олоҥхобутугар декорация баар буолар, ол декорацияны оҕолор хамаанданан арахсаннар декорация күрэҕин уруһуйдаан күрэхтэстилэр. Олоҥхобут сценарийын өссө чопчулуу сылдьабыт. Кылааһынан олоҥхо үөрэтэргэ быһаарынныбыт. Сахалыы саҥабытын сайыннарар, оҕолор олоҥхону ис хоһоонун өйдүүр сыалтан маннык бырайыакка кытынныбыт биһи кылааһынан. Биһиги бу биир дойдулаахпыт Юра Борисов баархастаах аттаах Баабый Баатыр Мухатыр туһунан олоҥхону ыламмыт үөрэттибит. Бу олоҥхо буоллаҕына ис хоһооно оҕолорго өйдөнүмтүө баҕайы эбит. Ону оҕолор буоллаҕына бэйэлэригэр кыра кылаас оҕолоро остуоруйа курдук ылыналлар. Ис хоһоонун өйдөөтүлэр, сөбүлээтилэр уонна үөрүүнү кытары толороллор. Субу курдук чакырдар саҥа бырайыактары сүүрээннэри харса суох киллэрэн, оҕолор болҕомтолорун тардаллар, аныгы үйэ киһитин иитэн таһаарарга дьулуһаллар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Ити сиҥэҕэрдэлэргэ киирэбит Үөһээ Дьааҥы Табалаах нэһилиэгин Илгэ түмсүү салайааччыта Борисова Светлана Христофоровна Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнэ буолбутунан уонна түмсүү салайааччытын солбуйааччыта саамай активиһа Дьүөгүбүт Горохова Марина Ивановна республикатааҕы ветераннар советтарын почетнай грамотанан наҕараадаламмыттарынан итии сиҥэҕэрдэ бүтүн ыытабыт диэбиттэр. Баҕарабыт инникитин да олоҥхо олоххо активнай сыһыаҥҥытынан эдэр көлүөҥҥэ дьоҥҥо холобур буола сылдьаргытыгар оҕолоргут сиэннэргит тапталларгар кынаттанан уһуннук дьоллоохтук олороргутугар баҕарабыт дииллэр Илгэ түмсүүттэн дьүөгэлэргит. Үтүө сарданнан Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Варовская үлэлиибин. Киин куорат оскуолаларыгар харантыын уһаан ахсынньы 13 күнүгэр диэри бастакыттан ахсыс кылааска диэри үөрэнээччилэр дьиэттэн олорон билиини сомсуохтара. Тустаах баһарыныыны Дьокуускайдааҕы санитарнай эпидемиологическай хамыһыйа ылынна. Киин куоракка аан бастакытын ыытыллар фашизмы утары республикатааҕы форум республика бырабыыталыстыбатын итиэннэ уопсастыбаннай холбоһуктар өйөбүллэринэн уонна көҕүлээһиннэринэн тэриллэр. Сүрүн соругунан дойдуга уонна бүтүн аан дойду үрдүнэн фашизм сидьиҥ быһыыта тарҕаныытын тохтотууга уопсастыбаннас болҕомтотун тардыы буолар. Тэрээһиҥҥэ байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ, кыттыылаахтара уонна ыччат уопсастыбаннас кыттар. Дьокуускайдааҕы сибээс уонна информационнай технология колледжыгар 17 төгүлүн инники идэҕэ хардыы форум ыытылынна. Тэрээһин Вячеслав Штыров 70 сааһыгар ананна. Билимҥэ уонна инженернэй хайысхаҕа дьоҕурдаах устудьуоннары иитэр форумҥа быйыл икки аҥаар тыһыынчаттан тахса сайаапка киирбит. Мантан 600 кэриҥэ кыттааччы финалга тахсан, кинилэр үлэлэрин уонна бырайыактарын билим араас хайысхатын тоҕуһуонтан тахса эксперэ сыаналаата. Кыттааччылар хайдах тэҥнэбилинэн көрдөххө дии кыттааччылар сүрдээҕин диэн сайдыбыттар, үлэлэрэ быдан күүһүрбүт, чинчийиилэрэ элбээбит. Оннуттан бу бүгүҥҥү холобура бу фестиваль буолар саамай бу бырааһынньык курдук чааһа диэххэ форум киэнэ. Онно холобура үлэлэрин көрдөххө сүрдээҕин диэн били улахан дьоннор оҥорбуттарын курдук саҥа сибиэһэй диэххэ да маннык материаллары били туттан-хаптан атыннык көрүү, аныгылыы оҥоруу диэбит курдук. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка философ, культуролог, социолог, литература критига Борис Попов каналлаах научнай-практическай конференция ыытылынна. Борис Попов баара буоллар быйыл 15 сааһын туолуо этэ. Бөдөҥ учуонай ыал буолуу философиятын дириҥник үөрэтэн наукаҕа киллэрбитэ, дууһа экологията диэн санааны көтөҕөн, Ол этиитигэр олоҕуран общественнай хамсааһын тэриллибитэ. Онон киэн өрүттээх үлэтин конференцияҕа студеннар уонна учуонайдар ырыттылар. Тэрээһиҥҥэ куйаар ситиминэн өссө атын регионнартан кытыннылар. Быйылгы сыллаахха уопсайынан Борис Николаевич 85 сылыгар араадьыйаттан хаҕалааммыт бу мероприятиелары ыыта сылдьабыт. Икки библиотеканнан кини үлэлэрин быыстапката буола турар. Уонна бэчээккэ эмиэ хаһыакка хайын да быһаартаабыппыт. Уонна биһиги уопсайынан бу Борис Николаевич Попов Саха сиригэр культурология наукатын төрүттээбит, культурология кафедратын бастакы сэбиэдиссэйэ буоларын санаан тураммыт кини аатын үйэтитэргэ куруук үлэлиибит. Республика баһылыга Айсен Николаев үтүө санаа харыйата аахсыйаҕа кытынна. Саҥа дьыл саамай кэрэ, истиҥ, аптаах бырааһынньык. Онон бу алыптаах күннэргэ хас биирдии киһи баҕа санаата туолар. Бу күн баһылык илиититтэн Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри хүрбахсыс нүөмэрдээх уонна хүрбэккис нүөмэрдээх анал коррекционнай оскуола иитиллээччилэрэ ыллылар. Ол курдук бастыы кылаас үөрэнээччитигэр Айсен Николаев куукуланы, онтон бэһис кылаас үөрэнээччитигэр конструктор нобуорун бэлэхтиэҕэ. Сантан эттэххэ, бастакы акция 2015 сыллаахха ыытыллыбыта. Амарах санаалаахтар ахсынньы 29 күнүгэр диэри бу акцияҕа кыттыаххытын сөп. Тэрээһиҥҥэ кыттарга оҕо аата ыйыллыбыт аккырыыкканы ылан, уһуйаан, оскуола иитиллээччилэригэр Саҥа дьыллааҕы бэлэх оҥоруоххутун сөп. Мин санаабар манна киһи хайаан даҕаны кыттан, бэйэтэ эмиэ үтүө санаатын тиэрдэн, бу кыдьыкты олоххо уустукка түбэспит оҕолорго көмөлөһөн, бу кыйыты саҥа дьылга дьол, туораптаах түгэҥҥэ оҕолору чугаһатан, кыдьыкты олох кэрэтин биллэрэргэ хайаан даҕаны бу акция наада. Мин махтаныым этэ бу акцияны төрүттээбит дьоҥҥо. Бу кыдьыкты үтүө санаа акция биһиэхэ Дьокуускай куоракка сүрдээх көхтөөхтүк барар. Ол иһин мин Дьокуускай куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын бука барыгытын бу акция кыттаргытыгар ыҥырабын көҥүллэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын иһиттибит. Онтон дьэ билигин бары эһиги күөх экраҥҥыт күөх экраҥҥытын улаатыннарын биһиги оонньуу биллэрэбит. Ол курдук күндү көрөөччүлэрбит, эһиги биһиги каналбытыгар Хаччы диэн сериалы көрбүт буолуохтааххыт. Онтон билигин өрөспүүбүлүкэбит бары кинотеатрдарыгар Харчы иэстэбил диэн киинэ көстө турар. Көрбөтөх көрөөччүлэр эһиги бу күннэргэ тиийэн көрө охсуоххутун сөп уонна эһиги бу оонньууга кыттыахтааххыт. Оччоҕуна телевизор сүүйэн ылаҕыт. Эбит дьэрэ. Ол курдук бу киинэни көрөн бараҥҥыт эһиги санааҕытын үллэстиэхтээх эбиккит. Бастыҥ отзывка, нууччалыы эттэххэ бастыҥ отзывка телевизор бэлэхтиэхтэрэ. Бу билигин күөх экраҥҥа көстөр QR кодунан сигэнэҥҥит эһиги телеграм-каналга саха бу саха сериалын, НВК сериалларын QR кодунан сигэнэҥҥит киирэҥҥит сиһилии билиэххитин сөп ахсынньы 10 ахсыс күнүгэр диэри эһиги санааҕытын үллэстэн суруйуохтааххыт. Онтон билигин биһиги бу сарсыардааҥы биэриибитигэр эмиэ оонньуу биллэрэбит. Бу чааскыны ким сүүйүөн баҕалаах болҕойуҥ. Ол курдук киинэҕэ Юля араспаанньата ким диэн этэй? Биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытыҥ. Онтон кыайыылаахха биһиги буор босхо бу харчы диэн олус үчүгэй хоруктаах, мандардаах чааскыны бэлэх уунуохпутунан кытаатыҥ WhatsApp-ка суруйуҥ хотуругунан билиэхпит. Өссө төгүл ыйытыыбытын хатылыыбыт. Киинэҕэ Юля араспаанньата ким диэний? Эппиэккитин бу көстөр күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыытаарын. Дьоттон биһиги үлэһит дьоннор тустарынан араас материалы күннэтэ билиһиннэрэбит, олортон биирдэстэрин билигин көрүөхпүт. Ол курдук Борис Федоров вахтанан үлэлээбитэ балтараа сыл буолбут. Кини хайдах үлэлии киирбитин, үлэтин туһунан аһаҕастык кэпсиир. Көннөрү үлэһит төһө хамнас аахсарый, хайдах киһи вахтанан тулуйан үлэлиирий, Борис кэпсиирин истиҥ, көрүҥ, Дьулус Иванов билиһиннэрэр. Мин бу куоракка туохатым ИП-тим ювелир уонна бу кризис это кризис буолла. Кризис кэмигэр арыы үлэ намтаабыта, хамнас эмиэ намтаабыта. Ол иһин баҕар бу бата эр киһи эмиэ боробулуон баҕара була вахта вахта дииллэр хайдах эбитий диэммин үөрэммитим дистанционно. Только мин хака сири үөрэммэтэ мин туохха Улан Удэҕэ баар техникумҥа үөрэммитим дистанционно. Туох горнорабочий на маршрейдерских работах диэҥҥэ үөрэммитим. Уонна бу эл Google вакансияларын хаһан көрдөм, ханна үрдүк хамнас баар, ханна киириэххэ сөбүй. И телевизорга реклама барар, манна туор улахан поселок, движение бэйэтэ бара турар. Ол иһин чэ бу сиргэ хайаан көрүөм мин диэн эрийбитим. Место хуата, конечно, но биир үс ый курдук это перепискалаһар этим. Хайа хайдаҕай, оны кэтэс диэбиттэрэ, баҕар миэстэ таххыа, баҕар таххыа хоҕо. Ото оннук гынан таххыбыта онно кэлбитим. Ото наһаа да сөбүлээбэтэр үлэ үлэ курдук. Ото не армия курдук була, хэп токуйдаабаккын быыт баар бу аһаталлар условойга, таҥаскын хуйаллар. Эн общагаҕа утуйаҕын, аһыыгын, онно үлэлиигин. Холобура, ханнык эрэ киһи дьиэ олоҕуттан хылайыан сөп. Манна кэлэн холобура, вахтабыт кылгас дьэ. 45 күн. Для разнообразия манна кэлэн үлэлиибин, куоракка эмиэ үлэлиибин холобура. Үлэһин бара кэлэ сылдьабын үлэлиибин. Аны кимлээхтэн? Отту онну курдук. Хин бир межвахта кэмиэр үлэлиир буолан. Таах олорбоккун холобура. Холобура манна элбэх вахтаҕа сылдьыбыт уолаттар сылдьаллар иин араас вахталарынан. Холобура ол же алмазана бар, ол же прогресс, поле золота. Бу манна бытовой условия ордук дииллэр. Ослубой бу холобура киэҥ уочараттаах буолааччы, конечно, киһи элбэҕэ буолла. Но астара еще общагаларбыт эмиэ үчүгдэр. Ну, конечно, гостиница курдук буотах буолаллар. Обычный үлэһит дьон олорор. Холобура мин инженер буотах буолам. ИТРдар киэннэрэ, инженердар киэннэрэ более туох, арый ордук, ыраас, киэҥ, рабочийдар киэннэрэ хопордар, грузчиктар, там, доктор, сварщиктар, электриктар. Олор обычно хоско түттүү болан олороллор. Суйаллар, тарыллар, барыта бар, короче. Вахта тэрилтэлэртэн, бу тэрилтэ Google киэнэ хамнаһа барылартан үрдүк буолара. Холобура мин ол маршрутдары кыттыллыр булан дии. Благовещенскайтан кэлэллэр, хантан Читаттан бааллар, Забайкальеттан бааллар, ну, Чита, Забайкалье була. Ростов, ну, Краснодар. Манна кэлэн үөрэ көтө уолтар үллии дьалар холура. Хамнастар үрдүк инженердер, биэне улаана грубо помощник кини китигül кыра болот машиналар. Тан холбура ағыларынан 170 курдук. Минус налоги, минус еда где-то 100 100 төрдөн. Опять же, хайдах вахтан хайдах баран иһэриттэн, отпуска хайдах хаһан барбыккыттан, анну там бэйэтэ бухгалтерия аҕа бол. Үлэлиэн баҕарбат киһи эн биир туора причина булан барар. Ото сөбүлээбэтэр даҕаны пока маннык мин жизненный туохпар кэрчикпэр билиим бу баахта үллии дьон. Атын былааннар бааллар, туохтар направлениялар бааллар. Билигин холобура кыһыны манна туруу булан спокойно хамнастаахпын, куоракка үлэлиибин, манна үлэлиибин, барабын кэлэбин. А так холобура билин онно туох уопсай уларыйан иһэрди барыта. Олохпут улэһин туох буолар билбэт буола. Улэһин манна арый улахан тэрилтэни кытта сылдьар эмиэ уверенность баар буола. Улахан үлэ бара турар манна. Үчүгэй хамнас баар, элбэх баа үлэ миэстэтэ таххар специальность ирдэб көрүллэр. Үөрэнэн кэлэн үлэлээн. Оннук киһи бэйэтэ быһаарар буолар. Просто оннук диэн бар. А так холобура билиҥҥи үйэҕэ интернекка көрдөтө барта таххара барта көстөр. Кимиэхэ да хаҥалаабат план. Бу элгэ бар, элгэҕэ кэл оннук буолбатах. Холобура үлэ туһу хаалбыт киһи бэйэтэ примерно көрөр, ханнык тэрилтэлэр бааларын, ханна туох бара турарын. Уонна Оту баҕарбыт киһи бэйэтэ булан кэлэр. Баҕарбат киһи хайын төһө да маны хаҥалаа, манна аҕалан тутан аҕалан үлэлэтэ киллэрдэххинэ даҕаны үлэлиэх буолар. Оннук курдук. Мин онно дии саныыбын. Күндү көрөөччүлэр, өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтэ уонна тойук норуодунай бөлөх саҥа кинигэ таһаардылар. Ол курдук, Кылыһахтаах тойук дуорайа туруохтун кинигэҕэ 548 тойуксут биографията уонна кинилэр тойуктара киирдилэр. Биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук, тойук норуодунай бөлөх ытык сүбэһитэ, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Галина Гаврильевна Федорова уонна норуот айымньытын дьиэтин сүрүн исписэлииһэ, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Любовь Ивановна Васильева. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Онтон бу кылыһахтаах тойук кинигэ олох биһиги республикабытыгар суоҕун кэриэтэ диэххэ сөп. Бу бастакы кинигэ буолара буолуо дии. Бастан туран оттон историятын саҕалыахха хайдах суруллан саҕаламмытай? Кэпсиэм дии. Эти кинигэ не бу Галина Гаврильевна көҕүлээһининэн биһиги өссө пандемия иннинэ былааннаабыппыт. Былааннааммыт оттон бу норуот айымньытын дьиэтэ элбэх улуус 17 улуустарга оттон барыларыгар дьиҥинэн суругуттахпыт дьэ уу хэтте улуус эппиэттээннэр кинилэр биһи тойуксуттарбытын бартын киллэрэбит диэннэр ити ыыппыттара. Онон оттон барыта 548 тойуксут киирдэ уонна туга ис хоһооно диэн холобура 1700 сылтан хаҕаланар. Бабыат Макаровтан хаҕаланар ити Чурапчы улууһун олоҥхоһута дьиҥнээҕитэ онтон дьиҥинэн буллаҕына. Уонна бу 2 тыһыынча сылга дылы төрөөбүттэрэ киллэрбиппит. 2 тыһыынча сылтан ынар бэтэрээттилэрэ киирбэтилэр диэххэ наада. Онон буоллаҕына холобура ааттаах-уоллаах тойуксуттар, аны туран оттон манна олоҥхоһуттар да бааллар, оһуохайдьыттар да бааллар. Тоҕо диэтэххинэ оттон олоҥхоһутуҥ эмиэ былыр-былыргаттан тойуксут эбит. Тойуксут буоллаҕа дии. Кини үчүгэй тойуктаах олоҥхоһутун холобура аатта аата хуола иһин биир биллэр эбит. Ол иһин кинилэр били маннык биографияларыгар суруйаллар эбит. Бу кини олоҥхоһут этэ, ол гынан баран кини аата хуола тойуксутунан эмиэ киэҥник хураҕырар диэннэр суруйаллар эбит. Ол иһин оннук дьоннорун үксүн киллэрэ сатаатыбыт. Аты бу тойуксуттар тустарынан, кинилэр тус олохторун, айар үлэлэрин туһунан бу буларгытыгар иһин биир архыыбы ин кытта үлэлээтэххитчи ити туһунан баҕаста. Ити фонд биһиги фонда Бу Ивановна. Хайда булан бу материаллары. Эти өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтигэр биһиэхэ фондалаахпыт. Хеп онно мунньуллаһатар материаллартан уонна ти элбэх улуустарбытыттан хомуйаммыт онон оҥорон таһаардыбыт диэххэ наада. Биһиэхэ биһи фондабытыгар элбэх материал бар. Урукку экспедициялар да бааллар. Бэһэбит эми экспедицияҕа дьуппут. Бу кинигэннэн хиэттерэммит Ньурбаннан, Хунтааранан, Бүлүүннэн, Үһээ Бүлүүннэн. Онно ол ол диэки бөлөх улуустар, Бүлүү бөлөх улуустар тойуксуттара тойуксуттарын ол экспедиция түмүгүнэн игин ити тылларын игин бартын маннык оцифровкалаан холобура туойдараҕан ди киһини ол туойбутун маннык истэн олорон бут илиибитинэн илииннэн хуруйан барытын оннук киллэртээтибит кэлиҥҥилэри онтон уонна хаамай үчүгэйэ диэн оттон бу кинигэҕэ QR кодтаах. Дьэ. Аха. Ону били тойуксут холобура ханнык итиһэргэһи биэрэп тойуктарын холобура истиэххин баҕардаххына QR кодун баттаатыҥ даҕаны били телефон билиҥҥи үйэҕэтин телефонунан баттаатыҥ даҕаны иһиллэн кэлэр. Чочону эт куоластарын истэн. Эт куоластарын истэн холобура били ычча түөрэниэн сөп. Анаһа чөйди аан бастакы тойуксуттартан саҕалаан бу 2 тыһыынча 20 сылга диэри 2 тыһыынча сылга 2 тыһыынча сылга диэри тойуксуттар кирбиттер эбит барыта QR кодтаах уонна олоҥхолоро тойуктара эмиэ суруллубут. Олоҥхолоро хуох тойуктар эрэ бар. Тойуктар эрэ бар. Барта тойук. Уосанан бу кинигэ сыала хоруга диэн бу биһиги тойуксуттарбытын үйэдитерге оны хайдах кинилэр кылыһахтарын үөрэтерге туһалаах кинигэ. Бу мээнэ тахсыбатаҕа бу 1990 сылларга норуот айымньытын дьиэтэ бу тэрийбитэ тойук диэн народный коллективы. Онно ити бастакы Елена Чарпыкова, Михаил Тутукара, бес эрэ олоҥхот Петр Кумишко тойуксуттар бааллар этэ. Олорунан тэриллэн оччолорго тойугу биһи олох умнан испиппит, күрэхтэһиини ыытар этибит. Онтон сирдээн бу кинигэ киирбиттэр бары ол күрэхтэһиигэ кыттыбыт дьоннор тойуксуттар. Оны оны бола бу тойуксуттар кинилэр биһиги суолтатыгар хытабыт тойуксут диэн опсудан бэйэтэ айар уонна кылыһахтаах буолуохтаах. Биһити кылыһахтаах ырыабытын үчүгэйдик сыаналаабаппыт. Хэптэ биһи ити тойуксуттар кылыһахтара барта тус-туһунан, араас кылыһахтаахтар. Хэптэ ону биһи үөрэтиэхпитин, билиэхпитин наада. Он хинник кылыһахтаах, хинник тойуксуттар биһиэхэ аан дойдуга уоссанан суохтар. Мин хин онно манна сылдьан ити үөрэтэбин, ыллатабын. Онно ити наһаа хөҕөллөр. Биһи бэйэбит сатаан истибэппит уотта кылыһахпытын ити тойуксуттар бары тус-туһунан кылыһахтаахтар. Кимиэнэрэ кыталы курдук, кимиэнэрэ саха дорҕоонун курдук, кимиэнэрэ күөргэй курдук диэбиккэ кылыгырас, кысыгырас диэн буолаллар. Ону биһи бэйэбит үөрэппэххэ ол ити ыччаттар игин үөрэттиннэр, биллиннэр, көрдүннэр диэн ити биһиги таардыбыт. Сөп күндү ыалдьыттар Галина Гаврильевна, Любовь Ивановна бүгүн хассырда кэлэн бу курдук олус үчүгэй кинигэҕэ туһунан кэпсээбиккитигэр улахан махтал буолуохтун уоннаттан атыга тахсар бытта ди атыга тахсан хайаан даҕаны атылаһаарын күндү сахабыт сирин олохтоох. Биһиги бу кылыһахтаах кылыһахтаах тойугу араарар араара үөрэниэхпитин баҕарар буоллахпытына истиэхпитин баҕарар буоллахпытына бу кинигэни биһиги арыйан көрөх тустаахпыт ди. Дьэ билигин биһиги салгы сюжеттарбытын көрөбүт. Ол курдук Таатта сирэ былыр-былыргыттан устар ууну сомоҕолуур улуу олоҥхоһуттарынан аатырыан аатырар. Ол курдук Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо силистэнэн-мутуктанан айыллан тахсыбыт ытык сиригэр күн бүгүн эмиэ олоҥхолоон саарыыр улуу айымньы мүөттээх тылын сүмэтинэн саҥарар дьон аҕыйаҕа суох. Ол курдук кэмиттэн кэмигэр олоҥхону бүччүм эйгэҕэ истии, ырыа-тойук дорҕоонугар айар, оҥорон көрөр дьоҕуру сайыннарыы тэриллэр. Бу туһунан Тааттатааҕы биир идэлээхтэр билиһиннэрэллэр. Олоҥхону толорооччуну үрдүк сыанаттан буолбакка, бу уун-утары көрөн, илии тиийэринэн тутан олорон бүөмнээн истии айымньы айылҕатыгар, майгытыгар быдан чугас. Ийэ олоҥхоһут Бүөтүр Эрэһиэтникэп Көһөҥө Бүөтүр кыыһа Розалия Петровна аҕата суруйан хаалларбыт сүүрэр сулус сырыыта сырыылаах сыыйылла сүүрүк аттаах айыы дьураҕастай бухатыыр олоҥхотун олоҥхо ойуута мандара бырайыак иитинэн уруһуйдуур дьоҕурдаах оҕолорго кэпсээн, ыллаан, туойан бүччүмэйгэ үөскээтэ. Киэһэ хойут утуйар, кулун буолан тэллэх тэлгиир буоллаххына, уруутамайан бииримин кыы кэпсэтэммин манна кэргэн ыллаттараммын Аҕаҥ олоҥхоһутун эйиэхэ баар буолуохтаах. Туох да онтон мантан анньыалаһыы үтүөлэһии. Дьэ манна хайаан да диэхтээххин, хайаан да үөрэтиэхтээххин дииллэр. Ону мин дьэ ол хайаан да буоллаҕына оттон кыра-кыралаан үөрэтэргэ хоруммутум. Ол гынан баран ити 5 ыйын хас сыллааҕыта буолуо арай ааҕан истэҕим аайы хоччото суох этэ бастаан. Ол иһин олох быраҕаттыы быраҕаттыыбын сэтэ үрдүк гынаммын биир үтүө күн турбутум хайдары наһаа үчүгэйдик арый сааһыланан киирэн хаалбыт этэ кыра-кыратык. Оттон ол курдук кыра-кыратык хаалааммын иллэрээ сыл кыттыбытым аан бастакыбын. Оҕотоҕун. Оҕотоҕун. Ото эппиэтинэһэ наһаа улахан. Эппиэтинэһэ наһаа улахан. Ону буоллаҕына ото такайбыт да дьоннорум элбэхтэр буолуо. Ол иһин онтон киһи хайда эрэ эппиэтинэстээх буоллаан дии. Уонна ти аҕаҥ ааҕыҥ да аҕаҥ дииллэр ол иһин эппиэтинэһи сүгэр буоллаҕым дии. Бырайыак толкуйунан оҕо олоҥхону истэ олорон ис хоһоонунан сирдэтэн, хараҕар көстүбүтү, төбөтүгэр ойууланан тахсыбыты үрүҥ илиискэ түһэрэн, өҥү-дьүһүнү дьүөрэлэһиннэрэн олоҥхо ойуутун оҥорон айан таһаарыахтаах. Олоҥхону болҕойон истии, олоҥхо иһигэр киирэн умсан хаалыы бэйэтэ эмиэ ураты сатабыл. Ыллыҥ да олоҥхоһуту батыһан, бухатыыр сындылханнаах айаныгар олорсо түспэккин. Бу эмиэ үлэттэн, баҕаттан, ылыныыттан тахсар. Онон маннык олоҥхолоох киэһэлэр тиһигин быспакка тэриллэр буоллахтарына, дьон умсугуйуута, олоҥхону өйдөөн, дьүүллээн истиитэ эмиэ кэҥээн, улаатан эрэ иһиэҕэ. Олоҥхо туһунан кэпсээтэ дии, бастаан олоҥхолоото, онтон быһааран биэрэр дии боростуойдук. Онката үчүгэй дуу? Үчүгэй, үчүгэй баата кэпсиир. Киһи өйдүүр гына кэпсиир. Эн тугу уруһуйда олороҕун эчи бу? Бу кини аттыгар баар остуолум да? Остуолум бу. Бу бу эскизтерим. Бу чорооннорун оноро иликпин. Просто эскин ондум. Манна Розалия болар. Ааҕа олорорун. Олоҥхону эн куолаһан искиттэн бурдуттаххар, уна кылыһаҕын иэн барытахтаххын наһаа үчүгдүк ис турукка киирдэххинэ эн кинини арыйаҕын чэпчээн хаалаҕын олоҥхоллаатаххына. Бу бырайыагы өссө сайыннарар, салгыы үлэлэтэр баҕа туолан, олоҥхо оһуордаах тойуга, ылбаҕай ырыата, кэрээбэт кэрэкэ кэпсээнэ умсугутар, уулларар, ноо дэтэр күүһэ күүркэйдин, күлүмнүү күүһүрдүн. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Оҕону кыра эрдэҕиттэн айар эйгэҕэ, үҥкүүгэ, ырыаҕа сыһыардахха, инники олоҕор дьону кытта алтыһарыгар аһаҕас уонна бэлэм буола улаатар. Ол курдук Дьокуускайга оҕолору ырыаҕа уһуйар, талааннарын арыйар «Голос» диэн Татьяна уонна Христофор Саввиновтар студияларын туһунан кэлэр материалга билсиэххэ. Татьяна, Христофор Саввиновтар иккиэн үлэлиир эйгэлэрэ муусука буолар. Эдэр ыал тус устуудьуйа тэринэр баҕа санааларын олоххо киллэрэн, номнуо алтыс сылларын оҕолору вокалга уһуйаллар. Маҥнай отучча оҕоттон саҕалаан, билигин 80-тан тахса иитиллээччилэрдээхтэр. Быйыл The Angels диэн ааттаах кыргыттар бөлөхтөрүн тэрийдилэр. Бөлөххө уопсайа 9 кыыс дьарыктанар. Итиэннэ соторутааҕыта Христофор тылларыгар, Татьяна музыкатыгар «Саҥа күн» диэн ырыаны кыргыттар толорууларыгар сүрэхтээтилэр. Сарсыарда уутан, долгуйа үөрэмин, саҥа күн саахтан, мичээрдэн ылытан, кыраттан оҕолуу, дьоллонон тэйэбин, күн аайы саҥалыы үөрэн көрсөһүү. Бүгүҥҥү саҥа күн сырдыгын аҕалан, хас биирдии ылайы дьолунан толордум. Бүгүҥҥү саҥа күн сырдыгын аҕалан, хас биирдии ылайы дьолунан толордум. Саҥа күн. Үтүө күнүнэн мен аатым Кожурова Аина. Мен бу студия Голостан үс сааспыттан сылдьабын. Руководителлэрим Татьяна Гороновна, Христофор Эдуардович миэхэ миигин наһаа элбэх көрдүлэр. Мен почти бу сүүстэн тахса ырыаны үөрэттим. Онно бу быйыл The Angels диэн группаҕа 9 кыыс буолан икки ырыа үөрэттибит. Белые ангелы уонна Саҥа күн диэн. Ити Giants'тара буоллаҕына ити 9 кыыс кыыһы сүүмэрдээн ылбыппыт. Кинилэр буоллар уже бу биэһ студиябыта дьарыктаммыттара ыраатта. Хорохтор уже алты сыл дьарыктаналлар холобура да. Олен бу хас сыл устата дьарыктаабыт оҕолорбутун сүүмэрдээн талан ылбыппыт. Чахчы ыллыыр, бэйэтин үчүгэйдик туттар-хаптар, көрдөрөр оҕолору. Оннук хабылаах оҕолор эмиэ баар буолаллар. Оннук оҕолору үөрэтэн үөрэтэн киһи бэттэх таһааттыыр. Кэлин оннук алдьархайдааҕын арыллаллар. Бу атак ыллаабат иҥэн оҕолор кэлэллэр, онно дьэ ыллатаҕын, холоро боруобалаан бастаан үлэлиириҥ хаҕан олох атыны туойа сылдьаллар да. Мен ээ манан ыллыгын, кини ханан ратиерынан туойар, үһэ тардаатыгын, оло бииргэ туран хаалаалар. Онтон кэлин биир с годами диэххэ да, биримээн оннук уһуннук да үөрэтэммит холобура чөбайтык арыллаллар оҕолор билин оннук оҕолор элбэхтэр биһиэхэ. Ырыа оҕону бары өттүнэн сайыннарар кыахтааҕын уһуйааччылар бэлиэтээтилэр. Инньэ гынан 4 саастарыттан саҕалаан устуудьуйаҕа дьарыктыыллар эбит. Саамай сүрүнэ оҕо бэйэтэ баҕалаах буолуохтаах. Ырыанан дьарыгырар оҕо билэтэр гылы мэйиитэ да хайдар, кэпсэтэрэ киһилиин алтыһара даҕаны оҕолору бэйэтин хаастыылаахтарын да кытары кэпсэтэрэ букатын атын буолар. Холобура кэпсэтинньэҥэ суох, бэйэтин кытары наһаа неуверенно чувствуйдуур оҕолор оннук элбэхтэр холобура дии, биэхэ оннук кэлэлэр оҕолор. Вот, холобура оннук оҕолор эҥин киһи арыйталыыр ырыаҕа ыллатан холобура аҥардас мээнэ ыллаа эрэ буолбат булахпыт биһи һыанаҕа эмиэ таартыыр булахпыт улахан һыанаҕа эмиэ таарабыт артыыстарга ыллатабыт вот оннук оннук түгэннэр иҥүһүрдээҕин арыйаллар оҕолору. Татьяналаах Христофор иккиэн үрдүк музыкальнай үөрэхтээх дьон буолан, музыканы эттэринэн-хааннарынан таайар күүстээхтэр. Бэлиэтээн эттэххэ, эстрада ырыаһыттарыгар үгүс ырыаны айан, таҥан биэрэр дьоннортон биирдэстэринэн буолаллар. Маннык профессионал дьоҥҥо иитиллэн тахсар оҕолор кырдьык да инникитин бары өттүнэн сайдыылаах, аһаҕас, дьоҕурдарын таба тайаммыт дьон буола үүнүөхтэрэ турдаҕа. Саҥа күнүнэн! Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Мас оонньуулар умсугутуулаах эйгэлэрэ, үҥкүүлээ бырайыак кыттыылааҕын санаалара итиэннэ биэриибит түмүгэр саҥа күн клип сүрэхтэниитэ. Бу барыта кэлэр чааска буолуоҕа, онон кытаатан биһиги.